Melambai di pohon kelapa. Sampai jumpa. Nyak Babe, perginya cepet banget. Belum puas ngerumpi. Ya udah deh, ayo nyuci dulu. Yes. Yes. Aku sih yes. Kelly, Keko, pada tega banget sih ninggalin Nya sama 3 cucu. Harusnya yang duluan menghadapnya itu Nya. Secara kan Nya lebih tua dari lu pada. Meninggal itu bukan masalah siapa yang lebih tua, tapi itu takdir siapa yang mesti duluan. Siapa yang kasih makan kita? Pan ada nenek. Siapa yang cuci baju kita? Pan ada nenek. Siapa yang mandiin ayah? Anak lu mau mandi-mandi aja sendiri. Pakai dimandiin emang lu orok. Yang penting kita semua kudu prihatin nih. Dan lu juga nih bertiga. Pada akur deh. Biar Nyak sama babe lu di surga pada tenang, ya. Udah, lu pada jangan nangis terus. Nanti Nyak sama babe lu jadi sedih. Mendingan sekarang lu tuh berdua senyum walaupun fake. Biar Nyak sama babe lu ngiranya lu tuh kagak ada beban. Kita ini kan tetanggaan. Insya Allah kakek bakal ngejagain lu semua. Aku juga bakal jagain Meme. Emangnya sendal di masjid dijagain. Heh, atuh kok julid begitu? Ini orang niatnya baik malah dijulitin. Niat baik karena kakek Dava suka sama nenek kan. Si Aryo suka sama Meme. Saya siapa yang suka? Hah? Siapa yang jagain? Ntar lu dijagain sama kuncen. Yaudah, yuk kita pulang ya. Kita doain nih. Aku mau ikut sendal sama Babe. Udah. Jangan terlalu didramatisir, nanti durasinya kepanjangan. Udah yuk kita balik yuk. Yuk. Fato, Meme, bangun. Bangun, nenek siram air nih ya. Assalamualaikum. Ya ampun, Cempa rajin bingit. Pagi-pagi udah nyapu. Lu kalau nyari istri kudu yang begini nih. Ai kan sukanya kan sama Meme. Ih, kecil-kecil kok udah demen-demenan, gak boleh. Iya, bener juga. Itu siapa yang tidur di balai? Gembel? Itu Kak Fatou sama Meme. Kasian Meme tidur di teras. Kakek Dava. Astagfirullahaladzim, Meme ame Fatou. Meme, Fatou, bangun! Aduh Nek, ganggu kegembiraan aja. Orang lagi tidur enak-enak juga. Tidur kok gembiraan. Nih mata nenek sepet nih, lihat anak gadis pada belum mandi jam segini. Meme juga ikut-ikutan. Aku nggak salah, aku polos. Karena Meme polos, jangan ngikutin yang kagak bener. Udah, pada mandi deh sono deh. Hah? Bangun. Atau enggak bantuin nenek nih nyuci nih di danau nih. Hah? Nyuci? Mending kita mandi aja yuk, Mi. Nah, kan, ribet kan hidup lo kan? Aduh, ayo, cepetan. Nih, keramas nih. Udah kayak keset welcome rambut lo. Kemarin kecoa di bantal. Maaf deh, emang kalau ngurus 3 cucu sendirian tuh agak pegel hati. Ini cuma Cempa doang deh yang kagak nyusahin. Insya Allah, nanti kalau kita berjodoh, Ayu bisa bantuin nenek ngurusin cucu-cucunya. Kan cucu Ayu cuma 1 si Aryo. Cie, semoga jodoh. Ini Ayu bawain ikan lele, lele pun umi. Telepon. Ini lelenya kumisnya dicukur. Kebetulan cewek. Makasih ya, Beb. Sama-sama. Kebetulan aku belum makan. Ini mau nyuci di danau. Oh, nenek juga yang nyuci. Iya, kalau suruh cucu-cucu takut repot. Tahu nggak kemarin si Patu nyuci di danau, kepleset, kecebur di air. Ih. Ketemu sama orang bukan karena ditolongin, dikira penyu. Ih, Ya udah, ayo berangkat. Tip, Nenek! Nenek! Enggak, Babe. Saya mau ngasih tahu. Nenek sakitnya, Babe. Ayah yang akan cuci baju. Semoga aja di danau gak ada buaya. Oh, kok keluar asap? Apa ada yang bakar sampah ya? Anakku, Babe, Nyak. Kok gak bisa dipeluk? Kan kita udah meninggal. Oh iya lupa. Cempa jangan sedih. Kami yakin Cempa dan keluarga bisa mengatasi kesulitan hidup. Tetaplah berdoa, Allah melindungimu. Dan selalu jaga kejujuran. Karena kejujuran adalah mata uang di mana-mana. Jujur dan rajin akan mengangkat derajat hidupmu. Kami selalu ada di sekitar kalian, di dalam hati kalian. Hanya jasad kami yang sudah pergi. Tetapi jiwa kami tidak akan pergi dari kalian. Jaga diri baik-baik. Sebelumnya ada pantun buat Cempa. Alibaba datang bertamu. Cakep. Saat bertamu ngasih mangga. Artinya? Kalau tiba saatnya kita bertemu, bertemu kita di dalam surga. Amin. Amin. Nyiur melambai di pohon kelapa. Sampai jumpa. Nyak Babe, perginya cepet banget. Belum puas ngerumpi. Yaudah deh, ayo nyuci dulu. Hai. Hah, siapa yang ngomong? Aku yang ngomong. Hah, ikan bisa ngomong? Apa yang aku yang halu ya? Kamu nggak halu, aku memang bisa bicara. Tapi hanya bicara sama anak-anak yang baik kayak kamu. Kamu mau nyuci ya? Iya nih, aku udah bawa cucian. Kalau boleh saran nih ya, kamu jangan mencuci di danau. Kenapa? Air sabunmu akan meracuni ikan-ikan di danau ini. Jadi aku nyuci di mana? Sedikit ke dalam hutan ada mata air. Nah, kamu bisa mencuci di sana. Oh, gitu. By the way, kamu rajin ya mau bantu nyuci baju? Iya. Soalnya nenek aku lagi sakit, jadi aku yang nyuci. Kita belum kenalan. Aku Imas, alias Ikan Mas. Kamu siapa? Aku Cempa. Mau kan kamu jadi sahabatku? Ya mau lah. Kamu juga cantik, baik hati lagi. Alfa, Masya, kamu bicara dengan ikan ya? Iya, aku bicara sama ikan mas. Namanya Imas. Cempa, aku cabut dulu ya. Bye. Dah. Hah, beneran ikan itu bisa bicara? Ajaib ya? Iya ya. Yaudah, aku mau nyuci dulu ya. Untung arwah aing nggak terbang. Cepat bayar utangnya. Apa ayah sita rumah ini? Lah, kan yang punya utang almarhum anak ayah si Kelly. Ngapa jadi nyita rumah ayah? Itu kan anak nenek juga. Berarti keluarga nenek dong. Jadi nenek harus bayar bunganya dulu. Bunga apa nek? Anak kecil, kalau nggak ngerti nggak usah ikut komentar deh. No lihat no, lu lihat no. Lu sama golok masih gedean golok. Nggak ada yang boleh nyolok di sini kecuali kita berdua. Lagian dateng tuh ngomongnya baik-baik. Ini mah main bentak-bentak aja. Emang peran aneh antagonis, jadi aneh harus marah-marah. Kalau protagonis baru aneh ngomongnya baik-baik. Ngerti? Ente perannya apa? Aye tuh perannya si manis. Si manis jembatan Ancol. Setan lu. Kalau cuman mau nyela aye, minggat lu dari sini. Kita berdua minggat kalau utang udah dibayar. Bayar pakai apaan? Bayar pakai daki aye mau? Wah, kesabaran gua udah habis nih. Abi, geledah rumahnya. Apa aja yang ada, diangkat aja, ambil aja, ambil. Kalau mau masuk, lekain dulu mayat dia. Wah, aku. Kalau ente mau masuk, aye teriakin. Maling! Jangan. Bos, ada maling! Oke, kalau gitu, aye kasih 3 hari buat bayar utang. Kalau belum dibayar juga, aye kasih 4 hari. Bagus. Kalau belum dibayar juga, aye kasih 5 hari. Bos, kelamaan bos. Ntar kapan ngasih duitnya? Ya udah, aye pergi dulu. Assalamualaikum. Saya. Lewat situ bos. Malu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak tuh di depan aja ya, jaga rumah. Terus kalau mereka masing-masing. Ada kamar mandi di setiap kamar. Wow, amazing. Emang Meme berani tidur sendiri? Buat gaya aja. Senangnya aku punya banyak saudara. Alamat repot beresin rumah. Nanti nenek bantuin deh beberes rumahnya. Aman deh tuh. Belinda, antarkan mereka ke kamarnya masing-masing. Kakek Bima, ini makasih udah baik gitu sama cucu-cucu aye. Ini kalau kakek Bima kagak bantuin, aye kagak tahu dia bakalan tidur di mana. Nenek Umi sama Cempa kan juga udah bantuin nyembuhin cucu saya. Ayo cari situ, ayo coba cari situ. Mana? Heh, mana? Ngapain nyari di situ? Kotak perhiasannya di situ. Oh. Ya. Wow. Nah, sebagiannya kita jual, sebagiannya lagi kita taruh di tas Cempa. Jadi ntar pas si Jessica udah merasa bahwa perhiasannya dia hilang, dia bakal menggeledah semua tas dan perhiasan itu bakalan ketemu di tasnya si Cempa. Jadi kita aman deh tuh. Ide busuk sih ya, tapi boleh juga. Ide jahat, tapi oke. Amazing. Jadi, cus kita colong. Wah. Kek, nih kopi ame kuenya. Kasih ya, Nek. Iya. Alhamdulillah, udah lama gak ada yang buatin kopi. Lah, pan ada si Linda. Ya, beda aja gitu kalau Nek Umi yang buatin. Kakek jangan buat aku baper dong. Aku tuh kalau baper suka mecahin genteng sama makanin beling loh. Sering mainin debus ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Dapa. Nih kenalin nih sama kakek Bima yang punya rumahnya. Nggak adil banget. Seuzur kayak gini dipanggil abang. Saya dipanggil kakek. Panggil abang juga dong. Atau ayang bebek. Duduk ya. Nggak apa-apa, ayo diri aja. Ayo cuma sebentar. Nih, mau nemenin Adio ketemu sama si Meme. Oh, Meme baru aja jalan ame Patu, ame Belinda. Katanya mau jajan dia. Oh, ya udah. Kalau begitu, Aryo, kita balik aja yuk. Kita tungguin aja. Ngapain? Ntar kita kelamaan di sini jadi nyamuk lagi. Ini kan berdua lagi dedemenan. Nih, siapa yang lagi dedemenan? Kedengerannya ada yang cemburu nih. Gitu deh Bang Dapa. Kalau ngeliat cowok dikit deketin aku, cemburu. Gak usah merasa diperebutkan. You think you flower. Udah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Perhiasanku hilang, Kek. Hilang. Hilang kenapa? Ada yang nyolong. Ayo udah cek ke kamar Ratu, Meme, sama Belinda. Masa perhiasannya ada di tas Cempa sih? Ada di tas Cempa. Maksudnya Cempa yang nyolong? Enggak, Nek. Cuma nggak tahu apa-apa kalau perhiasan gelang itu ada di tas Cempa. Cempa! Cempa, tunggu! Ya Allah, Cempa! Tungguin. Cempa malu, Nek. Cempa marah. Masa Cempa dituduh maling? Nenek juga kagak percaya. Ini pasti Cempa lagi difitnah. Siapa yang jahat kayak gitu, Nek? Salah apa, Cempa? Udah sabar. Ini ujian, Neneng. Cempa, kamu kenapa? Cempa lagi kena musibah, dituduh mencuri. Wah, siapa nih yang berani-berani ngenuduh anak yang sebaik ini, secantik, sesoleh ini? Wah, kok kayak gini? Ada pantun mengatakan, biar nambah pahala kita zakat. Wah, Neng, kasih tau ke Abang Nopal siapa yang nuduh, biar Abang sikat. Mana-mana. Udah nggak usah dipermasalahin. Ntar juga tahu kebenarannya. Iya deh, kalau gitu sekarang Nenek sama Cempa mau kemana? Kemana? Rumah udah disita sama Bang Nasar. Sama kambing-kambing kita juga tuh. Aha, yaudah, gimana kalau kita sekarang ke rumah Kong Dapa aja? Kita ngasuh di situ, oke? Yuk, yuk. Wah, mantap juga tuh perhiasan. Semuanya berapa? Dia 5 juta aja. Hah? Mana GP 5 juta? Perhiasan nyolong jangan disamain sama harga perhiasan yang di toko. Ini aja udah setengah harganya. Coba kalau di TKP-nya langsung, bisa 10 juta nih semua. Sotoy lu. Lu kan nggak punya perhiasan mahal, jadi jangan sok tahu. Ada transaksi yang nggak benar nih kayaknya nih. Harus dipoto nih. Jualnya ke abang juga kan? Jangan murah-murah banget apa bang? Udah, kasih 2,5 juta aja, biar jadi sama bos. 2,5 juta itu duit semua, Pok. Campur yang pasir. Duit semua lah. Kasih aja, Pok. Udah, anak kecil diem ah. 4 juta dah. Iya. Ayo, ayo. Cempa, Nenek Umi. Hah? Tunggu. Nih, ayah punya sesuatu tuh. Lihat, yang udah kepindah Cempa tuh. Hah? Ya Allah. Beneran. Kalian, sini. Belinda habis dari mana? Abis temenin Fatu jajan mie ayam. Gimana mie ayamnya? Enak gak? Gimana tuh, enak gak? Kurang enak, mie ayamnya nggak ada ayamnya. Hah? Gak pakai ayam? Pakai apaan dong? Pakai baju. Ngaku aja, kalian nyuri perhiasan Jessica kan? Enggak, ini pasti nenek-nenek ini yang udah ngasut Tuan Aye. Bilang aja lu suka kan sama Tuan Aye, jadi lu pengen nyingkirin Aye biar lu nggak ada saingan kan? Hei garpu somai, yang tengahnya garpunya dipatahin. Gue dari tadi tahan-tahan emosi nih ya sama lu ya. Hah? Lu kan yang ngajarin cucu-cucu gue nyolong. Atas dasar apa nuduh Aye sekeji itu? Bawas, kasih tahu. Nih, ente transaksi apa nih sama nih orang? Ya ampun, kena paparazi deh. Aku gak ikut-ikut, aku masih malas. Begini pembalasan ke gue, Linda. Udah dibayar mahal, masih nyolong aja. Ayo diajak dia, kek. Ayo tuh kayak hipnotis gitu. Jangan nyalain ayah doang lu, ikut tanggung jawab. Mereka kan baru tinggal di sini. Mana tahu saya nyimpan perhiasan kecuali Bibi. Jadi kalian udah fitnah aku. Yang kalian lakuin itu jahat. Maaf ya, Nek, Cempa ayo udah kebujuk rayuan setan. Maafin Meme, Nek. Meme masih polos. Fatu, Meme, kakek maafin. Tapi kamu Linda, get to the out, get out. Kalau enggak, saya masukin penjara. Kembaliin perhiasan yang kamu udah curi. Ya udah deh, tebus lagi aja ya perhiasannya ya. Tapi jangan dimasukin bui. Udah sana. Akhirnya sekarang udah jelas persoalannya. Yaudah, kalau kayak gitu kita ucapin Alhamdulillah. Wah netizen! Episode kita kali ini seru banget. Karena ini setnya ada di terminal, yaitu kita kasih judul adalah Anak Hilang. Bagaimanakah kisah ini? Langsung aja sama-sama kita ke ngomong action. 1, 2, 3. Action! Wah netizen, kenalin Ae Celingak. Ae Celingok. Kita berdua Celingak. Celingok. Po. Iya, kenapa? Ini orang tua kita di mana sih ya? Oh, kesel deh tadi ninggalin kita di mana sekarang di Bantar Gebang. Mana Lagi kamu aneh banget sih. Kenapa Kamu emang aku? anak paling kecil, Ah. tuanya ngalahin papa. Misi-misi emang kita kuburan. Muka lu angker kayak rumah kosong. Gini curanmor. Lihat tuh, mulutnya ada kunci T-nya. Sebentar. Sebentar. Tenang aman kayak. Kenapa? Panjang ya? Kenapa? Potong kuku ah. Ini gua tanya sama lu pada ya. Gua tanya. Ente nangis kenapa? Kita udah hilang 2 hari. Lu hilang udah berapa lama? 2 hari. 2 hari? Iya. Aku dari kecil sampai gede, biasa aja. Angkot lewat aja, mama. Oh, mama. Lo tahu siapa bapak gue? Siapa? Transjakarta. Kenal nggak dia? Itu siapa sih? Aku kenal. Siapa? Binatang baru. Selanjutnya yaitu masuklah Bang Aden. Iya, sayang, aku di terminal doang. Iya. Aku tunggu kamu di sini ya, sayang ya. Terminal doang. Oke. Tolongin kita berdua udah hilang nih 2 hari. Ini hilang nih. Ente berdua hilang? Hilang. Ntar deh ya, coba ya nanti Ane coba ke kantor polisi deh. Kita kantor polisi dulu, ya kan? Kita cek nanti ke sana siapa tahu ada orang yang kehilangan anak. Hah? Kamu ditungguin dari tadi. Ayo. Papa. Papa mau kemana? Tunggu, biar tunggu. Kalau kamu jelasin, ini kenapa manggil papa? Ini berdua anak hilang. Tadi bilang sama saya, nanti bilang sama aku dia anak hilang. Aku mau bawa dia kantor polisi. Papa ngarang. Papa mulutnya ih. Papa mulutnya ente. Bapak udah nolongin anak saya. Maaf. Kamu siapa ya? Ini mamanya. Oh iya, emak lu. Emak lu. Aku kira tukang laundry. Tukang laundry. Ini anak hilang. Makasih banget ya, Pak. Beb! Ini anak ibu? Iya. Hampir saya bawa kantor polisi bikin surat kehilangan anak. Ya ampun, makasih Ibu kemana aja sih? Saya lagi misahin angin ribut. Ih, mama Ini 2 hari Kan makasih banyak ya, Pak. Iya, nggak apa-apa. Saya sih emang niatnya nolong. Cuman ini cewek saya jadinya